Sadaqallahu al-azim, sadaqallahu al-azim, sadaqallahu al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Al-faslu tsaminu fil kibri. Pasal ke-8 pada menyatakan membesarkan diri atau sombong. Jadi sudah masuk pada pasal yang ke-8 dari 10 pasal tentang penyakit-penyakit hati. Yang pertama semalam adalah syarahut ta'am, yaitu menggemarkan banyak makan. Yang kedua semalam adalah syarahul kalam, gemar memperbanyak berbicara. Yang ketiga semalam adalah ghadab, yakni memiliki sifat marah. Yang keempat semalam adalah al-bukhlu, al-hasad. Yang keempat adalah al-hasad, yaitu adalah bakhil. Yang keempat adalah hasad, dengki. Yang kelima baru bakhil, wa hubbul mal, yaitu orang yang pamalar dan cinta terhadap harta. Yang keenam hubbul jah, yaitu cinta kepada kemegahan. Yang ketujuh adalah hubbud dunya. Nah, yang kedelapan adalah fil kibri, tentang sombong atau membesarkan diri. Adapun kibir, yakni membesarkan diri, maka yaitu sebesar-besar penyakit dan maksiat yang di dalam hati yang dicela oleh syara'. Disombong ini adalah sebesar-besar penyakit dan maksiat yang ada di dalam hati dan dicela oleh syariat. Kenapa? Karena sombong ini berasal dari ujub, berasal dari riya. Nah, lalu tak keluar samunyaan itu lalu menjadi sombong. Jadi kita asal nang halusnya adalah ujub, asal nang halusnya riya, sum'ah. Nah, lalu mengganal, beganal, lalu menjadi sombong. Nah, jadi sombong ini tadi dimasukkan penyakit yang besar. Dan sombong ini adalah maksiat yang pertama dilakukan oleh iblis. Jadi sombong ini adalah maksiat yang dilakukan oleh iblis. Artinya sombong ini bisa masuk lawan siapa aja. Bahkan kepada orang yang berilmu, orang yang alim, orang yang ahli ibadah, itu bisa masuk sifat sombong. Kenapa? Karena iblis itu sebelum dilaknat oleh Allah, sebelum diciptakan Nabi Adam, iblis itu pernah menjadi penjaga surga selama 40.000 tahun. Ayo kurang napa lagi? Mungkin kedudulakan kalau sudahnya melihat surga itu lalu hendak masuk neraka. Ya kan? 40.000 tahun menjaga surga. Melihat langsung tuh lawan kenikmatan surga nento. Tahu tuh inya kayak apa isi surga nento.
ia tetap sombong juga. Pernah menjadi penasihat malaikat. Ayo, kurang alim nah, apalagi ini menjadi penasihat malaikat selama 20.000 tahun. Menjadi penasihat malaikat sehingga dia bergelar dan berjuluk Sayyidul Malaikah, pemimpin para malaikat selama 20.000 tahun. Dan dia tawaf di Arasy beserta malaikat-malaikat yang lainnya selama 14.000 tahun. Kurang apalagi iblis ini ibadahnya tuh. Bahkan mulai dari langit ke-7 sampai langit ke-pertama itu semuanya ada nama-nama kemuliaan bagi iblis. Jadi mulai langit pertama julukannya ada, nang kedua ada, nang ketiga ada. Dan di tempat-tempat tersebut semuanya dijadikan tempat ibadah oleh iblis. Jadi dalam riwayat iblis ini selama 80.000 tahun beribadah di langit ke-7, meminta kepada Allah untuk turun ke langit nang ke-6, beribadah di langit nang ke-6 nih. Rasa tohok pulang sudah beribadah di langit ke-6, minta pulang lawan Allah untuk turun ke langit nang ke-5. Sampai langit nang pertama semuanya dijadikan tempat ibadah oleh iblis. Tapi karena kada mau tunduk lawan Nabi Adam, kada mau menghormat lawan Nabi Adam, merasa lebih baik daripada Nabi Adam. Nah, maka iblis pun dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini bahayanya sifat sombong. Jadi sifat sombong ini bisa masuk lawan sabarataan orang, siapa aja bisa masuk sifat sombong ini. Bahkan kepada orang yang alim dan ahli ibadah sekalipun bisa masuk sifat sombong. Dan ulama mengatakan asbabul kibri khamsatun, sebab-sebab orang bisa sombong tuh ada 5. Nah, jadi ini sebabnya tuh nang orang ini bisa bersifat sombong itu ada 5 macam. Nah, maka nang 5 ini harus kita perhatikan. Jangan sampai ada di antaranya salah satu ini sehingga membuat kita sombong. Nang pertama adalah ilmu. Nah, ilmu itu bisa membuat orang sombong. Bilanya inya merasa inya nang pahalimnya, nah merendahkan orang lain, menghina orang lain, lalu kada mau mendengar pendapat orang lain, kada menerima kebenaran dari orang lain, nah maka orang ini dianggap sombong. Merasa inya pahalimnya, merasa inya nang paharatnya, merasa inya nang berilmu dan lain sebagainya, maka orang seperti ini bisa bersifat sombong. Jadi bila berisi ilmu, berisi pengetahuan, nah jangan sampai bersifat sombong. Karena apa? Karena mun hendak Allah memutarbalikkan keadaan nang asalnya alim tadi satu mata. Nang asalnya alim, nang asalnya harat, nang asalnya berilmu tadi tuh, mun Allah hendak membalikkan satu mata. Diputuskan oleh Allah urat saraf samuting kan. Lalu orangnya kurehing. Nah, di antara orang sambang lehom situ. Habis sam ilmu itu tadi kada berguna lagi. Ya kan? Nah, jadi satu mata aja Allah hendak membulak balikan tuh. Nah, makanya bila baisi ilmu, baisi pengetahuan, jangan kita merasa paling harat pada orang lain. Itu yang pertama ujar ulama, sebab-sebab orang bisa sombong itu adalah karena ilmu. Ayo kurang alim, nah apalagi iblis itu tadi.
inya ahli ibadah dan penasihat malaikat. Yang kedua, orang yang bisa sombong itu adalah karena jabatan, kedudukan, kekuasaan. Nah, itu juga bisa bersifat sombong. Lihat Fir'aun, karena kekuasaan sampai-sampai inya bakaku jadi Tuhan. Ada alang-alang lagi Fir'aun nenek, saking sombongnya, ya kan? Lalu bakaku jadi Tuhan, merasa kadada lagi orang yang paling harap pada inya. Nah, lalu inya bakaku jadi Tuhan, itu nang kedua. Jadi orang yang bisa sombong itu adalah didasari atau sebabnya dengan adanya kekuasaan. Baik isi jabatan jangan disombongkan. Ini hanya jadi pembakal, minta maaf lah, bakal ada sibuk sama bakal lah, persiapan panitia kan manapun itu malam ini kita belajaran gak kada julun tarus aja belajarannya kan, kalau ada papa juga kita, ya, kayak biasa aja kita belajaran dah, daripada kita parahin apa juga ulah ya kan, tapi pun parahin dasar nyaman pak, nah ini harinya hujan-hujan, nanya mana, nah, sambil minum kopi itu sambil santai nyaman banget. Nah, tapi kita gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sombong. Ya kan? Jadi semakin tinggi jabatan seseorang, nah maka semakin tinggi egonya. Dengan semakin tinggi egonya tadi, maka berpotensi menjadi sombong. Yang ketiga, yang bisa membuat orang sombong itu karena kekayaan. Sugih bisa sombong. Buktinya Qarun tuh pulang. Qarun tuh sugihnya luar biasa. Anak kuncinya tuh aja tuh anak kunci gudang hartanya itu diangkat dan diangkut oleh beberapa orang laki-laki nang kuat. Mun surangan aja mengangkat anak kuncinya tuh kada mampu. Kayak apa kita membayangkan? Anak kunci nang halus itu anak kunci lain, gemboknya lain, anak kuncinya mun gembok kan ada nang ganal nang halus, ini lain kapitingnya lain dah, ya kan? Anak kuncinya itu diangkut oleh beberapa orang, istilahnya mun surangan aja nama angkut kada kawa kada mampu saking barat dan banyaknya. Mun anak kunci buat dalam lanjung surangan kawa kada mangkat, kayaknya kawa mangkat surangan, ya kan? Mun anak kunci tadi tuh diandak di dalam karung, hibak sakarungan nih tuh. Nah ini tergantung orang-orangnya aja kau mangkat nih tuh, ya kan? Mun kayak ulun bisa kada kau mangkat tuh, tapi mun nang gana-gana awak bisa aja mangkat. Nah tapi berarti itu lebih ganal pada karung itu tadi, tempat penyimpanan anak kuncinya nih tuh. Wadahnya nang mengunci anak kunci tadi tuh lebih ganal pada karung tuh. Kenapa? Karena bila diangkat surangan kada mampu, itu saking sugihnya. Nah sehingga dengan kesugihannya tadi, inya kada mau beriman kepada Nabi Musa alaihissalam, dan bahkan inya kada mau mengeluarkan zakat yang diminta oleh Nabi Musa alaihissalam. Itu yang keberapa tadi? Yang keempat kan? Nah jadi yang pertama adalah orang yang sombong itu didasari atau dengan sebab ilmu, dengan sebab jabatan, kekuasaan, dengan sebab apalagi tadi kekayaan. Nah yang keempat dengan sebab apa orang yang bisa, dengan sebab keturunan. Nah itu juga bisa orang sombong. Keturunan darah biru misalnya tuh, ya kan? Orang darah abang sini biru, rupanya mencampur nila apa tuh. Nah jadi keturunan nangka ini hati-hati jangan sombong. Jadi orang yang punya keturunan, nah itu bisa menyombongkan keturunannya, ya kan? Nah tapi ujar Imam Ali karramallahu wajhah, jangan sampai
kita itu membanggakan keturunan ataupun nenek moyang kita. Nang kita banggakan itu adalah kita sendiri. Bisa kada berbuat nang kayak mereka. Laisal fata man qala kana abi walakinnal fata may yaqulu ha anada. Ujar Imam Ali karramallahu wajhah, bukan seorang pemuda yang hanya bisa membanggakan orang tuanya, tapi yang namanya pemuda itu adalah orang yang bisa membanggakan dirinya sendiri. Artinya inya kada bakait lawan keturunannya, inya kada meumpati, istilahnya itu apa tuh, kada membanggakan lawan keturunan tadi itu, tapi inya bisa berkarya dengan dengan dirinya sendiri tanpa mengaitkan kepada keturunannya. Nah, jadi orang yang punya keturunan nang bagus, nang baik, nah itu disyukuri, jangan disombongakan, jangan diungahakan. Kuitan jadi ulama, kuitan jadi alim tuh misalnya, itu jangan disombongakan. Ya kan? Mun kuitan alim seorang pak alim kah kada kah? Mun membanggakan kuitan aja supan jadinya tuh. Jadi harusnya seorang lebih alim lagi, hendaknya nang kayak itu. Baik si keturunan-keturunan yang baik, nah itu harus disyukuri, jangan disombongkan. Karena di antara salah satu sebab sombong adalah keturunan. Yang terakhir, ujar ulama yang kelima, ini adalah faktor yang paling besarnya orang bisa sombong, yaitu adalah kecantikan dan ketampanan. Karena cantik dan tampan, nah itu bisa juga membuat sombong. Hati-hati tuh, ya kan? Nang bungas-bungas tuh, nang tampan-tampan tuh. Nah jangan merasa seorang pembungasnya, ya kan? Jangan merasa pembungasnya. Karena satu mat aja bungas itu kada lawas tuh, ya kan? Bungas tuh paling 40 tahun, 50 tahun. Mun iwat lewat pada itu kada bungas lagi, kayak itu kah? Nah jadi nang bungas, kadang tampan kah, nang bagus, nang kada, itu kising berataan, ya kan? Kisingnya aja, nang bungas tuh harusnya hati kita ini nang dibuat bungas, karena itu tempat menjadi pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Mun di luarnya ini itu adalah pandangan manusia aja. Bungas lawan kada itu relatif juga, ya kan? Oh bungas lawan tampan tuh relatif. Napa relatif tuh? Ya seikong ada anggap bungas, seikong kadang ada yang menganggap kada bungas. Sebungas apapun orangnya tuh, sebagian orang ada yang mengatakan bungas, ada lagi sebagian yang mengatakan kada bungas. Itu sudah menjadi sunnatullah. Jadi bungas tuh kada murni bungas. Sebungas apapun orangnya tuh, ada yang mengatakan bungas, ada yang mengatakan kada. Tinggal selera masing-masing, ya. Tinggal selera masing-masing. Ada nang katujuh putih, menganggap nang putih itu bungas. Ada nang katujuh hirang, nah maka menganggap nang hirang itu bungas. Dan lain sebagainya. Kayak makanan juga. Ada nang katujuh pina putih, itu gangan sup. Ada nang pina hirang, nah itu rawon. Macam-macam seleranya lah tuh. Jakanya orang seberataan seleranya putih aja berataan, kasihan nang buan nang hirang-hirang tuh kada payu. Ya kan? Nah jadi itu relatif. Jadi apa yang diberikan oleh Allah kepada kita, nah maka kita syukuri, jangan kita sombongakan. Karena ketampanan dan kecantikan itu kada selawasan, kada selama-lamanya. Ya tadi paling 40-50 tahun hilang kan kecantikan minta. Ya sudah orangnya bertungkat berjalan tuh. Ya betul? Nah, apalagi itu rambut pina putih sudah tuh. Kada bungas lagi hilang bungasnya minta. Nah, jadi jangan jangan disombongakan. Nah, itu diantara sebab-sebab orang bisa menjadi sombong. Bila ada di antaranya salah satu daripada itu, maka janganlah kita bersifat sombong. Aku aja kada ada sebuting-buting nang itu. Ya. Misalnya nang 5 tadi ya aku bungas kada, sugih kada. Ya atau berilmu kada ulang.
Napa juga yang disombongakan aku nih. Nah tapi bisa juga miskin itu kan bisa sombong juga. Ya, miskin itu kan bisa sombong juga. Apalagi miskin sombong mah gidai itu nang dimurka oleh Allah. Jakanya sugih itu sombong masih mending dah. Jaka nang beilmu itu sombong masih mending. Tapi ini jahil sombong nggak pulang. Ya tuh bisa juga tuh sebab aja tadi tuh bisa aja tanpa sebab sombong juga. Orangnya kada pintar tapi balaku pintar ya tah. Nah ya kisah bungol lawan tambok tah. Hah? Bungol lawan tambok. Ini kisah aja bang. Baharatan, bungol lawan tambok ini baharatan. Ujar bungol mak di tambok. Bok 1 tambah 1 berapa bok? Ya kan? Bungol yang aku ditambuk 1 tambah 1 berapa? Langsung aja dijawab tambuk 5 aja tambuk. Naran orang tambuk ya tuh. Rasa inya pembujurnya sudah. Ujar si bungol nyata dapat nyaman bang. Ujar si bungol pulang tuh nyata dapat nyaman. Ujar tambuk sini pang aku nak nikam 5 tambah 5 berapa? Si bungol berpikir hitung-hitung 5 tambah 5. Nah pikir berapa jadinya hitung padahal besok hitungnya kada bisa ya kata ngaran orang bungol. Tapi tadi tuh setelah lawas berhitung tadi tuh lalu menjawab 25 ujarnya. 5 tambah 5 25. Ujar si tambuk pulang nyata dapat ngalih lawas berpikir. Sama pada bungol. Nah ini kan merasa apa tuh? Merasa bungol sombong nggak pulang. Merasa paharatnya tadi teh. Lalu mana kau nilaun orang jawab salah harus dibujurakannya. Nah itu jangan sampai kita bersifat sombong. Adapun kibir yang yakni membesarkan diri, maka yaitu sebesar-besar penyakit dan maksiat yang di dalam hati yang dicela oleh syarak. Seperti firman Allah Ta'ala, qila dkhulu abwaaba jahannam khalidina fiha fabi'sa mathwal mutakabbirin. Artinya dikata kepada mereka, masuklah segala kamu hai orang yang kafir akan pintu neraka, padahal keadaan kekal mereka di dalamnya, maka neraka itu sejahat-jahat tempat orang yang membesarkan diri mereka itu. Nah, jadi neraka itu adalah tempat yang sejahat-jahat bagi orang yang sombong. Artinya orang yang sombong ini tempatnya di dalam neraka. Dan firman Allah Ta'ala, alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin. Artinya tidakkah di dalam neraka jahanam itu tempat bagi orang yang membesarkan diri mereka itu, yakni sesungguhnya di dalam neraka itu yaitulah tempat bagi segala orang yang membesarkan dirinya. Nah jadi sombong ini tempat terakhirnya adalah di dalam neraka. Jangan ada kita bersifat sombong. Nah, jadi iblis tadi aja tuh bersifat sombong, ya kan? Inya pacang dimasukkan ke dalam neraka. Padahal iblis tuh tahu aja nya kayak apa pedihnya neraka nih tuh. Kayak apa dahsyatnya neraka tuh. Ia masih bersifat sombong tuh. Nah, artinya apa tuh? Sombong ini masuk lawan siapa aja, lawan orang mana aja bisa masuk kepadanya sifat sombong tersebut. Nah maka harus bisa kita menghilangkan sifat sombong tadi. Sudah rancak juga dibicarakan kayak apa cara menghilangkannya sifat sombong ini agar kita jangan sampai sombong, yaitu kembali kepada asal penciptaan kita. Itu aja kuncinya agar kita jangan sombong. Kenapa? Kembali kepada asal penciptaan kita. Kenapa asal kita? Awwaluhu nutfatun qadiratun
kita ini awalnya adalah setetes air yang dianggap jijik. Itu asal kita sama sabarataan. Itu asal kita sabarataan. Mun mau kita insaf diri, sadar diri bahwa asal kita daripada setetes air yang jijik tadi, maka insya Allah kita kada akan sombong. Dan akhirnya kita nanti menjadi bangkai yang berbau busuk. Kita awalnya setetes air mani, akhirnya bangkai nang bau-bau busuk, dan di antara keduanya kita membawa kotoran kemana-mana. Antara keduanya kita lahir dan kita meninggal, di tengah-tengahnya kita nih kemana-mana membawa kotoran. Napa nang hendak disombongakan? Biar bungas nang kayak apa tadi teh? Mun bakantut imbah makan jaring, babau jaring wah. Ya kah? Oh, nang bungas tadi teh, napa nang mau disombongakan? Nang sugih tadi tuh, napa nang disombongakan? Nang alim tuh napa disombongakan? Ketika kita lahir, sabarataan kita kadada baisi napa-napa, kada kau apa-apa teh. Kita lahir dalam keadaan polos, kada basalawar, kada babaju dan lain sebagainya. Nah itu asal kejadian kita. Sama sabarataan nang sugih ke lahir nang kaya itu juga, nang miskin ke lahir ya kaya itu juga. Ada kan nang sugih lahir langsung babaju, kadada. Ya sama, artinya nah kita sama sabarataan tuh. Napa nang hendak disombongakan? Nang akhirnya kita hidup diberi kenikmatan oleh Allah, diberi rizki oleh Allah, diberi harta oleh Allah, diberi ilmu oleh Allah. Nah berarti semuanya itu titipan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dititipakan melalui kita. Jangan disombongakan tapi disyukuri. Ini mun mau toh ingat masa awal kejadian kita, insya Allah kita nih kada mau sombong. Jadi harta yang banyak didatangkan oleh Allah itu titipan dari Allah. Ilmu yang banyak yang Allah berikan itu titipan. Jabatan yang tinggi titipan samunyaan. Akhirnya karena kita meninggal kada membawa nangintu sabarataan. Nah jadi mun kita mau ingat asal kejadian, insya Allah kita tidak akan sombong. Ujar Imam Ali karramallahu wajhah, pulang dah. Ajibtu liman yatakabbar, fa kaifa yatakabbar wa huwa yakhruju min mahallil bauli marrataini. Saya heran, saya bingung lawan orang-orang nang sombong ninta. Nang apa nang dihandak disombongakan, padahal inya tuh keluar dari tempat bakamih 2 kali. Nah pikirakan mah pulang pianta. Ya kenapa nak hendak disombongakan? Kita nih keluar dari tempat bakamih itu 2 kali. Pertama dari kamih abah, tempat bakamih abah. Yang kedua dari tempat bakamih mama pulang. Kada aja aku sekali aja. Aku semalam lahir pakai operasi sesar. Ya sama juga keluar dari tempat bakamih itu penting. Untuk orang bahari mungkin kada ada operasi dengan itu tuh di zaman Imam Ali karramallahu wajhah. Tapi intinya sabarataan kita keluar dari tempat bakamih. Mun kada sekali 2 kali. Nah terserah masing-masing aja. Nang jelas kita keluar dari tempat itu. Nang apa? Nang hendak disombongakan. Kita tempat lahir kita sama sabarataan. Asal usulnya kita lahir di situ tuh. Lalu dinamakan tempat lahir kita di situ. Ada sekolah, ada apa tuh? Kisah ulang nih. Daftar sekolah, nama, bin, tempat lahir. Nah, kada aku menjawab kakak anak nenek. Ya kan? Kada aku menjawab. Betakun nih lawan mamanya. Mak, tempat lahir ulun di mana? Ya kan? Mamanya orang paham juga tempat lahir, dipikir sidin di tempat lahir nang dilahirakan itu buka sidin nih tempat lahir kami sini nah
Menangis, nangka anak ini menangis. Dibisaikan tapi mau juga, hampir menangis, imbah dibukakan minta. Ditakuni oleh nang koitat, kenapa jadi menangis? Menjawab sambil menangis, ulun main sedikit lagi Jakarta ke bawah jadi tahiyam. Jangan anak nih, untung tak muka. Daripada kisah aja jawab. Tapi disitulah kita lahir, di tempat itulah kita keluar. Napa nang hendak disombongakan? Itu aja intinya, bahwa kita lahir di tempat itu, di tempat nang sangat dirahasiakan, di tempat nang kita kada hendak orang lain melihat, ya kan? Hah? Di tempat di mana? Di tempat orang lain tuh kada hendak melihat. Tuh kadanya orang lain tuh kada hendak melihat, kita nang kada hendak menampayakan tuh. Menurut orang lain bisa ya hendak menintip ya. Kitanya nang kada hendak melihatakan, di situ tempat kita lahir. Nah, jadi mau kita mau ingat asal kejadian, insya Allah kita tidak akan sombong. Nah, itu aja kena ulang kita sambung bahasa. Itu tadi tentang firman Allah, dan selanjutnya nanti bagaimana sabda Nabi Muhammad SAW tentang orang yang sombong ini. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul, diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri an-naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah. Biha yathbutul iman, biha yasulul aman, kanzik ayyuhal insan, la ilaha illallah. قد أتانا بالأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله. لازموها يا إخوان، نوّروا بها الجنان، أنها مفتاح الجنان، لا إله إلا الله. خير خلق عند الله، صاحب العز والجاه، خاتم رسول الله، شفيعنا رسول الله. لا إله إلا الله، على النبي صلاة الله. لا إله إلا الله، على النبي
سلام الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وحللنا من قول لا إله إلا الله وسبحنا من قول سبحان الله بحمده وما صلينا على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما عملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله كل وصحبه وقربه والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح من ضاجعهم وقربه من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم ثم إلى روح كل ولي وولي أهل الله بمشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح ساداتنا أهل المعلى والشبيكة والبقيع وأموات المسلمين والمسلمات وثواب مثل ثواب مع مزيد برك وإحسانك خصوصا لأسماء المذكورة ولمن أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى معهد المرشد الأمين وإلى هذا المسجد ثم إلى أرواح والدينا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأعمامنا ولعماتنا ولأخوالنا ولخالاتنا ولقرابتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمين وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اجعل فداءهم من النار وبكاءهم من النار وإتقانهم من النار وسترنهم من النار ونجاتهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ومأواهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا